ni drymro. Bore da, dwi'n meddwl bod ni'n yn barod i gychwyn. Bore yma oedd hi'n all hands on deck i gael y cadeiria allan, ond dangos rhai mor weithgar ydyn ni bod ni'n gallu gwneud hyn mewn chydig funudau, felly diolch i chi. Wel, croeso i chi bore yma. Dwi'n siŵr iawn sut, ond da ni wedi cyrraedd wythnos y Pasg yn barod. Dwi'n meddwl bod y tywydd braf da ni wedi cael dros yr wythnos diwetha yma o lian rhyw ragflas gobeithio o chydig o'r tywydd gawn ni dros wyliau'r Pasg. Ond yn fwy na hynny, mae'n hyfryd bod ni wedi cyrraedd wythnos bwysica'r galendyr Gristnogol. Sul y bloda, ac wedyn da ni'n cael edrych ymlaen at Sul nesaf yn arbennig, Sul y Pasg. Cos cofio am myfyrio ar yr hyn mae Crist wedi wneud drosda ni. Wel, heddiw mae'n bleser croesawu Parry Davies o Gaerfyrddin. Croeso hefyd i Rhiain ac hefyd i'n ymwelwyr eraill ni. Mae'n nifer i ffwr, ond mae'n braf bod yna gynulleidfa dda yma bore yma. Mae'n hyfryd cael gweld bobl dyn ni ond yn ei gweld yn achlysurol. O ran yr cyhoeddiadau, gwydion os wedi rhoi nhw ar y sgrin. Wrth gwrs, mae loda'n cael e-bost defnyddiol Gwenan, ond mae'n gyfarfod heno yma dan ofal David Picton a seiat ar y bregath fydd hi. A wedyn mae David yn gofyn i chi ddarllen Lyc, penod 19, adnodau 28 i 48, cyn dod heno os medrwch chi. Felly Lyc 19, adnodau 28 i 48, ond efallai na ni roed o ar coeddiadau WhatsApp yr eglwys nes ymlaen. A wedyn nos Ferchar, mae'n gyfarfod gweddi yma yn y ganolfan am 6:30. A wedyn mae'n Gwasanaeth Cymyn dan ofal Rhodri am 10 y bora eto yma bora dydd Gwener y Groglith. Ac wedyn Sul nesa, Rhodri fydd yn pregethu am 9:10. Does ne ddim ysgol Sul heddiw na wythnos nesa. Cofiwch am Rhodri, mae o'n pregethu lawr yn Gaerdydd heddiw, a hefyd cofiwch am David Job sydd yn eglwys bach. Ia, mae David yn eglwys bach. Wel, cyn i ni ganu ni gychwyn yn addoliad hefo'r emyn gyntaf, gawn ni gyflwyno'r amser yma i'r arglwydd. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n cael dod yma bore yma. Diolch arglwydd bod ni wedi profi gres y tywydd yn ystod yr wythnos diwetha yma. Ac arglwydd, da ni'n gofyn y fydd i yn cnesu'n calonna ni bore yma. Arglwydd, da ni'n diolch bod gynnon ni frenin arglwydd. Diolch bod gynnon ni le i ganu hosanna. Ac arglwydd, da ni'n gofyn y fydd yn siarad trwy'r hyn yma Parry wedi'w baratoi ac yn arbennig trwy dy air di hefo ni bore yma. Arglwydd, bydd hefo bob un ohona ni o'r ienga i'r hynna. Ac arglwydd, da ni'n gofyn y fydd di hefo ni dros y dyddiau nesaf yma. Arglwydd, gwneud da ni ar wyliau neu yng nghanol prysurdeb gwaith. Arglwydd, da ni'n gofyn y fydd di yn helpu ni i fod yn cofio y gwaith ar y groes, yn cofio hefyd am yr achubiaeth. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hunain i chdi dros gyfnod y Pasg, yn gofyn arglwydd, y fydd o, efallai rai yn gyfnod o reset gwyliau, ond arglwydd i bob un ohona ni arglwydd, y fydda ni yn syrthio mewn cariad eto Iesu Grist arglwydd. Felly arglwydd, da ni'n jyst yn gofyn y fydd di hefo ni bore yma, a da ni'n cyflwyno yn hunain i chdi. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, yn emyn gyntaf ni, wrth gwrs, fydd ar Saes yn ffitting iawn ar gyfer Sul y bloda. Hosanna, halleluia, i'r oen ddi ar galfar i. Gorffenwyd iachawdwriaeth dyn, fe ei hun yw'r noddfa. Tragwyddol ddiolch iddo am faddau a thosturio. Anfeidrol fraint i lwch y llawr fod croeso nawr ddod ato.
Wel, diolch am y gwahoddiad i ddod yma i bregethu atoch chi bore yma. A diolch am y croeso hefyd. Ac i fi'n dod gyda chyfarchion cynnes a chariad yr eglwys Efengyledd yng Nghyfyrddin atoch chi. I ni'n cofio amdano chi fel eglwys mewn gweddi, fel mae'n siŵr i chithau wneud drosto ni. A hefyd, ni'n prisio'r cysylltiad sy'n rhwngon ni fel eglwysi Cymraeg yng Nghymru. Ni wedi elwa'n ddiweddar iawn o weinidogaeth Dafydd Job dros Zoom hyd yn oed yr wythnos a thibo. Felly diolch yn fawr iawn am gael cyfle i ddod i bregethu yr Efengyl yma. Wel, i ni am droi at air Duw gyda'n gilydd a darllen rhan o Efengyl Matthew. Fi'n credu falle fydd ar y sgrin. Matthew 21, a fyddai'n darllen o'r adnod gynta hyd at adnod 17. Dyma hanes yr arglwydd Iesu Grist yn marchogaeth i mewn i Jerusalem wythnos cyn iddo fe gael ei groeshoelio. Felly Matthew 21 a'r adnod gynta. Pan ddaethant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethfage a mynydd yr Olewydd, anfonodd Iesu ddau ddisgybl gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi ac yn syth fe gewch asen wedi ei rhwymo ac ebol gyda hi. Gollyngwch hwy a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywbeth wrthych, dywedwch mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dywedwch wrth ferch Sion, wele dy frenin yn dod atat, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol llwdyn anifail gwaith. Aeth y disgyblion a gwnaeth fel y gorchmynodd Iesu iddynt, daethant ar asen a'r ebol ato a rhoesant ei mentyll, ei dillad, clogyn ac yn y blaen ar ei cefn, ac ei steddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac yr oedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teinu ar y ffordd. Ac yr oedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo, a'r rhai o'r tu ôl iddo yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sydd yn dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth ef i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Yr oedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn o Nazareth yn Galilea. Aeth yr Iesu mewn i'r deml, a bwriodd allan bawb oedd yn prynu ac yn gwerthu yn y deml, taflodd i lawr fyrddau'r cyfnewidwyr arian a chadeiriau'r rhai oedd yn gwerthu colomenod, a dywedodd wrthynt, mae'n ysgrifenedig, gelwyr fy nhi i yn digweddi, ond yr ydych chwi yn ei wneud yn ogof lladron. A daeth deillion a chloffion ato yn y deml ac iachawdd hwy. Ond pan welodd y prif offeiried a'r ysgrifenyddion rhyfeddodau a wnaeth a'r plant yn gweiddi yn y deml, Hosanna i fab Dafydd. Aethant yn ddig. A dywedasant wrtho, a wyt ti yn clywed beth mae'r rhain yn ei ddweud? A tebodd Iesu, ydwyf. Onid ydych erioed wedi darllen o enau babanod a phlant yn signo y darperaist fawl i ti dy hun. Yna gadawodd Iesu hwy ac aeth allan o'r ddinas i Bethania a threuliodd y nos yno. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni y bore yma. Wel, cyn bod ni'n canu'r emyn nesaf, hoffen i weid gair wrth y plant. Nawr, dim yn siŵr os chi'n arfer dod ymlaen i'r ffrynt man hyn, neu chi'n hapus i
i glywed beth da fi weid o'ch setau. Be chi moyn wneud? Mae'r dewis lan i chi. A fi'n sylweddoli, nid yn unig bod yma blant llai, ond mae yna blant hŷn hefyd. Ac felly dwi'n yn siŵr, felly na i roi 2 stori blant. Da iawn, wedi dod i'r ffrynt fan hyn, ar ddyrchod. Reit, stori gynta te. A wedyn falle newn ni roi stori arall i rai sydd tyme bach yn hŷn falle, dy fe? Reit, stori gynta. Cyn bod yn yr rhan yma nawr o'r Beibl i fi newydd ddarllen, mae yr arglwydd Iesu Grist yn dod i mewn i Jerusalem, i'r ddinas. Ac ar ôl dod mewn, wrth bod e'n dod mewn i ddechrau, oedd y dyrfa fawr yma yn gweiddi Hosana. Gair, chi wedi clywed y gair Hosana eriod? Ti wedi clywed eriod? Beth i ti'n meddwl mae'n golygu? Ddim yn gwybod, o'n i ddim yn gwybod nes bod fi'n dechrau paratoi. A nes i sylweddoli, taw ystyr y gair Hosana yw achub, achubiaeth. Ti'n gwybod o ti'n nod yn y ben. Da iawn. Wel, dyna beth o'n nhw'n gweud, y plant bach yma. Yn y deml, yna ble o'n nhw. Ddim yn siŵr faint o seisio, falle bod nhw ddim talach na chi, yna ble o'n nhw, mae'n yn gweiddi. Hosana. Hosana. Achubiaeth, achubiaeth. A chi'n gwybod? Oedd yr bobl crefyddol, yr oedolion, chymod, mae oedolion yn gallu bod yn bach fel hyn, yn stiff. Bobl yna, ond nhw ddim yn licio hyn. Beth mae plant bach yn gweud achubiaeth, plant bach yn dweud, mae rhywun wedi dod sy'n mynd i achub ni. A nhw'n dweud, gwethon nhw fo'n dawel, gwethon nhw fo'n dawel. A chi'n gwybod beth mae Iesu Grist yn dweud? Dim o gwbl, meddwl fe. Dim o gwbl. Mae'n hollol addas, mae'n hollol gywir, mae'n hollol iawn bod plant bach fel hyn yn dweud achubiaeth. Mae iachawdwr, mae yna rhywun wedi dod i'n achub ni. Oherwydd mae wedi ysgrifennu'n barod yn yr Hen Testament o enau plant bychain. A hyd yn oed plant bach sy'n mor fach sydd yn signo, sydd yn dal yn cymryd llath, chi'n gwybod. O enau plant bychain a'r rhai yn signo. Y peraist foliant yn rhoi mawl, chi'n gwybod? Ac felly, pwynt y stori fi moyn i chi bore yma yw hyn. Ydych chi'n credu bod chi byth rhy ifanc Iesu Grist i fod yn waredwr i chi? Chi'n credu bod chi'n gyfford cyrraedd rhyw oedran arbennig? Yn gweud, wel, pan byddai tymed bach yn henach, ai ofyn Iesu Grist i fod yn arglwydd ar yn fywyd i. Ne, arsen nes bod wedi tyfu lan a digon amser. Dim yn gwybod. Beth pwysig yw hyn. O'r oedran ifanca, mae Iesu Grist yn dweud, mae'n hollol iawn. Dyna'r peth cywir i wneud yw bod chi'n galw arno i Hosana. Achubydd, bydd yn arglwydd, bydd yn achubydd, yn iachawdwr, yn rhywun sydd yn achub i. Ac felly gofiwch hynna, chi byth rhy ifanc. Ac felly mae'n bwysig, hyd yn oed, wel, sa'n bod pwy mor dal i chi, sa'n beth i'ch oedran chi, ond beth bynnag i'r oedran, mor fach a phosib, galwch arno fe a gofynnwch iddo fe, bydd yn achubydd i fi. Lyflu, diolch i chi am ryndo mor dda. Mae hael stori dy fi. Os na ryw rai o'r, wel, na ddim galwch chi'n blant hun, ond efallai pobl ifanc hun, falle. Os na un o'ch chi o'r enw Florence yma? Na, dwi'n mynd enw maen nhw'n defnyddio Mangor. Florence. Flori? Na. Wel, fi moyn rhoi stori fer iawn i chi am rai ferch o'r enw Flori. Fydde hi ar y pryd yn tua 19 mlwydd oed. Felly, chybod, nid seis hyn, dy fe, chybod, fe hi lot yn hun. A dy gwyliau. Sgwyn mlaen i fynd ar wyliau falle yn yr haf.
Wel, oedd hi'n byw mewn rhywle lle oedd pobl yn hoffi mynd ar ei gwyliau. Cei newydd, lawr yr hewl, lawr y ffordd. Hewl yn ei gweud, lawr y ffordd i chi gweud. Ceredigion ar yr arfordir, lle bod chi wedi bod ar eich gwyliau rhywbryd. Sbel bach yn ôl, trwad y ganrif o'r blaen, 1954-55. A oedd hi'n adeg yn y dolyg, nid adeg y Pasg. A oedd hi'n ferch ifanc a oedd gweinidog gyda nhw o'r enw Joseph Jenkins. A oedd y gweinidog ei hunan, chi'n gwybod, wedi mynd trwy rhyw brofiad pwysig iawn yn ei fywyd. Achos oedd e wedi, chymod, i ni'n meddwl adeg 1904, chymod, 1954-55, adeg diwygiad, diwygiad grefyddol mawr yn torri mas. A i ni'n meddwl pryd ni, chymod, diwygiad yn torri mas a mae'r capeli'n dod yn llawn. Oedd y capeli'n llawn yn barod. Y broblem oedd bod na ddim bywyd yna. Dyna oedd y broblem. Oedd wedi mynd yn drefn. Oedd wedi mynd yn arfer. Oedd jyst wedi mynd yn rhywbeth, chymod, oedd pobl yn arfer i wneud, ond oedd ddim bywyd ysbrydol yna. A oedd Joseph Jenkins yn poeni am hyn. A wedi bod yn gweddio yn dair ac yn darllen lot am weddi ynglyn â'r mater yma. A oedd wedi cael profiad rhyfedd iawn. Teimlo wrth bod e'n gweddio i noson ar ei luniau, bod e'n cael ei lapio i fyny mewn fflam gan yr ysbryd glân. Beth rhyfedd ynddo? Beth anarferol iawn i ni, ond hynny yw bod realiti, bod Duw wedi dod yn real iawn yn ei fywyd e. Ac o'r man yna ymlaen, o'r pwynt yna, mae fe'n pregethu yn wahanol. Ond yna rhywbeth gwahanol ynglyn â'i pregethu fe. Ac un o Sul yn agos at Nadolig, oedd Flori yn y gynulleidfa, a oedd e'n pregethu yn y fath fod, a Flori deimlo concern mawr dros ei henaid ei hunan. Florence. I'r fath raddau fel bod i chi wybod ar ddiwedd yr oedfa yn wylo am gyfle jyst i gael gair gyda'r gweinidog. Oedd y gweinidog ddim wedi sylwi arni. A the gydre. A dyma Flori yn mynd yn y diwedd am sbel i gartre'r gweinidog a dyna lle oedd hi'n cerdded nôl amlan am hanner awr yn pendroni pyn oedd hi'n mynd i grocor y drws y byd o. Ac yn y diwedd, dyma'n cnocor drws y gweinidog. A mae'r gweinidog, Joseph Jenkins, yn ei gwahodd i mewn. Siaradau am ei chyflwr ac am ei concern dros ei henaid. A ble fydde'n treulio tragwyddoldeb a bod hi'n teimlo bod hi'n iawn gyda Duw. A chymod beth oedd y cwestiwn ofnodd Joseph Jenkins iddi? Dyma chi. Flori medda fe, wyt ti'n gallu dweud fy arglwydd Iesu Grist? Wyt ti'n gallu dweud fy arglwydd Iesu Grist? Ath i adre, a oedd na rhyw benderfyniad yndi, na fyddai, wel oedd hi ar y pryd, byddai ddim yn dod mas o ystafell wely, fi'n credu bod hi wedi, ond oedd hi wedi penderfynu, byddai ddim yn rhoi diwedd ar hyn, nes bod hi'n gwybod bod hi'n gallu dweud, yn nyfnder ei chalon, fy arglwydd Iesu Grist. Ath wythnos hibo, a oedd na gwrdd pobl ifanc yn y capel. A dyma'r gweinidog yn gofyn, nawr te, dyma'r cwestiwn, pwy yw Iesu Grist i chi? Na'r cwestiwn. Nid pwy yw Iesu Grist, pwy yw Iesu Grist i chi? A dyma fachgen ifanc yn codi law lan ac yn dweud, Iesu Grist yw gwaredwr y byd, medde fe. Ie, medde fe, nid yno y cwestiwn. Y cwestiwn, medde Joseph Jenkins, yw pwy yw Iesu Grist i chi? A mae Flori codi lan, chalon i'n byrlymu. Rwy'n beth dweud oedd hi? Rwy'n caru yr arglwydd Iesu am holl galon. Yn gweld, yn yr wythnos na, oedd na newid mawr wedi dod drosti. Yn dod. O fod yn methu dweud fy arglwydd Iesu. Wrth bod hi'n dod ato fe, fel y plant bach na,
galw arno fe fod yn achubydd iddo Iesu Grist, fod yn achubydd iddi hi, fe ddath i'r man lle oedd hi'n gallu dweud oedd yn caru'r arglwydd Iesu Grist am holl galon. Mae hwnna'n rhoi llwybr i ni. Mae hwnna'n rhoi rhywbeth i chi a fi. Cwestiwn mawr i ni ofyn i'n hunain. Ydw i'n gallu dweud fy arglwydd Iesu Grist? Ddigwyddodd rhywbeth rhyfeddol iawn fel canlyniad i'r hyn wedodd Lori Evans oedd ei enw. Fe gath e'r fath effaith ar bawb oedd yn bresennol yn y cyfarfod na, fel oedd na adfywiad, fel dorodd adfywiad mas yn ardal Cenewydd. A fawr weddi yw, bydd rhywbeth tebyg yn digwydd yn y bydd ni. Diolch yn fawr i chi am ryndo, ac yn arbennig i chi, yn wych iawn os gael weid. Diolch yn fawr. Iawn, fe ganwn ni emyn ar te, a mae hon yn emyn arbennig. Wel, i blant o bob oedran, dwi'n ni fel yna. O'r fath geidwad rhyfeddol yw'r Iesu, o'r fath geidwad rhyfeddol i ni, gan roi heibio ogoniant y nefoedd, daeth ei hun i'w groes ar galfari, y lle ganwn ni fe ar y sgrin. Wel, gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, cydweddion. Mae'n tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. Helpa ni nawr i ymostwng gyda frondi yn ein calonnau os wyl ni'n dda. Helpa ni i sylweddoli ac i ymgyffred o'r newydd at bwy ni'n dod. A helpa ni ddod o arglwydd yn ddiolchgar o'r newydd i dy bresenoldeb di. I ni'n diolch i ti ein tad yn bod ni wedi dod ynghyd, nid yn unig i fwynhau cwmni'n gilydd, a mwynhau gwrando ar ddau di, a canu dy glodydd, ond i ni wedi cael y fraint nawr o ddod ata ti dy hunan yn a thrwy ein harglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch i ti yn bod ni'n cael dod i mewn i dy bresenoldeb, y Duw mawr sydd wedi creu pob peth, a'r Duw mawr sydd yn cynnal pob un ohono ni yn dy ras ac yn dy drigaredd. A diolch i ti bod ni nawr yn cael dod
a gweddio arna ti. Diolch i ti am yr hwn wyt ti. Ni'n atgoffa'n hunain o'r newydd wrth bod ni'n mwynhau y greadigaeth hyfryd o'n blaenau o'n cwmpas. Mae Duw grymus a nerthol wyt ti. Wrth i ni feddwl o arglwydd am yr rhyfeddodau ni'n gweld o'n cwmpas ni, y mynyddoedd a'r môr, yr heilwen braf. Mae'r pethau hyn o arglwydd yn bethau mor fawr, gymaint mwy na ni. Ac eto i ni'n sylweddoli mae trwy dy air, dim ond trwy dy air, y dath y cwbl i fod. Ac felly di'n plygu ger dy frondi ac am dy gydnabod yn ddiw mawr a gogoneddus. Diolch i ti dy fod ti yn ddiw mawr rhagluniaeth hefyd, dy fod ti yn trefnu pob peth ac yn cyflawni pob peth yn ôl dy fwriad grasol di dy hun. Ac wrth i ni edrych ar y byd yn ei drybini ac yn ei ansicrwydd, mae'n gysur mawr i ni o arglwydd i wybod mae ti sydd ar dy orsedd, mae ti sydd yn teyrnasu, a dy fod ti yn cyflawni dy ewyllus gwbl berffaith, hyd yn oed yn ein byd yn nawr, gweitha pechod, gweitha dyn a'i falchder, gweitha yr anghyfiawnder sydd yn nodweddu ein byd yma bynnag le ni'n troi. Eto i gyd o arglwydd y gallwn ni ddiolch y bore yma dy fod ti yn y nef, yn dy le, yn rheoli'r cyfan. Felly o arglwydd, helpa ni nawr i blygu ger dy fron a daddoli di am yr hwn wyt ti. Ni eto yn dod ger dy fron di yn ddiolchgar, mae Duw grasol a thrigarog wyt ti. Hwyr frydig i ddig mawr o drigarogrwydd fel mae dair yn dweud. Diolch i ti o arglwydd dy fod ti yn raslon ac yn drigaro. Nid yn ôl yn heiddiant i ti wedi ymwneud â ni, a nid yn ôl yn heiddiant i ti yn ymwneud â ni. I ti'n araf iawn i ddod i farn ac i gosb, ac yn hytrach yn llawn trigaredd, yn barod iawn i ddelio gyda ni, nid yn ôl yn heiddiant, ond yn ôl dy ras a dy ddaioni. Felly ni'n diolch i ti yn bod ni'n cael dod ata ti yn obeithiol y bore yma ac yn ddisgwylgar wrth bod ni yn dod i daddoli di. Na fyddi di yn ein bwrw ni allan, na fyddi di yn ein gwrthod ni, na fyddi di o arglwydd yn troi llygad ddall a clust fyddar un erfyniadau o gwbl, ond dy fod ti yn derbyn mawl dy bobl a dy fod ti yn gwrando ar weddiau dy bobl. Ac i ni dod nawr y bore yma ac yn gofyn y bydde ti os weld i'n dda yn bendithio yr oedfa hon i galonau pob un ohono ni. Diolch i ti am y bendithio ni eisoes wedi derbyn wrth bod ni yn gwrando dy air di. Mor werthfawr o arglwydd yw dy air di'n cael clywed am yr arglwydd Iesu Grist o'r newydd y bore yma. Ac ni'n gweddio ein tad bod yr hanes yna ni wedi ddarllen, wedi cydio yn ein dychymyg ac yn ein meddyliau i feddwl ei fod ef wedi marchogaeth i mewn i Jerusalem, nid fel brenin i orchfygu, ond yn dod yn ostyngedig. Ni'n gofyn o arglwydd y bydden ni yn gweld yr arglwydd Iesu o'r newydd yn y gair. Ac ni'n diolch i ti am yr emynau yma sydd yn atgoffa ni o arglwydd o ystyr y gair rhyfeddod yna, Hosana, i fod wedi dod yn achubydd ar gyfer pobl fel ni o'r lleia, y lleia fi'n yma bore yma i'r hynna i ti wedi dod i'n hachub. Ac ni'n diolch i ti o arglwydd fel y glywon ni am Flori, bod yr un peth wedi digwydd i ni fy gredwn os ydyn ni'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A'n gweddi o arglwydd yw y gallai pob un ohono ni'r bore yma i ddweud o waelod calon fy arglwydd Iesu Grist. Fe ni'n dymuno o arglwydd yn bod ni hefyd yn gallu dweud yn fwy implyg ac yn fwy llawn ac yn fwy llawen y rwyf yn caru yr arglwydd Iesu am holl galon. Ni'n gofyn nawr o arglwydd wrth i ni droi at air di gyda'n gilydd, y bydde ti yn rhoi ysbryd glân i'r oedfa hon yn benodol, fel bod y mesur o'r llawenydd yna
brofodd y disgyblion yn y digwyddiad fyddwn ni'n ystyried gyda'n gilydd, bod hwn o arglwydd, y llawenydd hwn, yn llenwi ein calonau ni, wrth bod ni'n feddwl yn ystyried y fath geidwad ryfeddol yw'r Iesu. Ni yn cyflwyno yn hunain i ti nawr, yn cyflwyno pregethu'r gair ledled ein gwlad i ti y bore yma. Ni'n cofio am Rhodri yn pregethu yng Nghaerdydd, ni'n meddwl am Dafydd yn pregethu yn Eglwys Bach, ni'n cofio am eglwysu ar hyd a lled Cymru, mewn mawr angen o arglwydd, am dy ymweliad grasol di o'r newydd. Ac felly ni yn gofyn, os wel di'n dda, trig ar ha, a tostyria wrtho ni fel dy bobl yn ein dydd ac yn ein cyfnod. Ni cyflwyno'n gilydd i ti hefyd nawr, yn gofyn o arglwydd y bydde ti yn helpu ac yn cysuro ac yn diddanu y rheini sydd yn teimlo gwres y dydd, yn teimlo beichiau o wahanol fathau. Ni'n diolch i ti o arglwydd bod air di yn dweud wrtho ni ei fod ef yn addfwyn ac yn ostyngedig o galon. Ac ni'n diolch i ti, mae un sydd yn tosturio wyt ti. O ni'n gwyddio bydde ti yn cofio rhai sydd yn arbennig oherwydd gwahanol amgylchiadau neu salwch ar hyn o bryd yn ei chael un anodd a'r llwybr yn faith. Felly cyflwyno yn hyn i ti yn ddiolchgar a gofyn nhw'n dyfendith i aros arnom mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, cyn i ni droi at air Duw gyda'n gilydd, fe ganwn ni emyn arall, os le gofio, ni. Hosana, Hallelujah, fe anwyd brawd i ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Hosana, Hallelujah, brawd ffyddlon di wahân, brawd erbyn dydd o galedu. Brawd yw mewn dŵr a thân. Fydd ar y sgrin. Wel, yn yr eglwys gydre, ar y pwynt yma, mae pawb yn tawelu ac yn aros am lais Americanau sydd o drosodd yn gweud recording in progress. Dwi'n siŵr os yw hwnna yn digwydd gyda chi yn y byd, mae gyda ni beth bynnag. Fe hoffen ni petawn ni'n troi am ychydig y bore yma at Zecharia penod 9 a adnod 9. Fe'n darllen y testyn yn yr hen gyfieithiad am resymau ddaw yn amlwg nes ymlaen. Ond dyma ni, bydd lawen iawn ti ferch Seion a chrechwena, gair anarferol iawn i ni, yn dyw e. Y syniad o crechwenu yw, chi'n gwybod bod chi'n gwenu gymaint, fe bod chi'n methu stopo. Dyna'r syniad, crechwena. Ha ferch Jerusalem. Wele, dy frenin yn dyfod, atat, cyfiawn ac achubydd yw e fe, y mae e fe yn llariaidd
ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwdwn asen. Dyma'r broffwydoliaeth, a yn wir mae'r broffwydoliaeth yma yn cael ei lled ddyfynnu yn yr rhan o'r ysgrythyr wnaethon ni ddarllen ar ddechrau yr oedfa. Felly mae'n sul y blodau. Dyma'r adeg o'r flwyddyn pryd i ni yn cofio am ddyfodiad yr arglwydd Iesu mewn i Jerusalem rhyw wythnos cyn ei groeshoeliad. Ac felly fel oedd Erin atgoffa ni, mae'n addas iawn i ni y sul yma yn diwe, i droi yn meddyliau, dechrau troi yn meddyliau tuag at y Pasg a dechrau meddwl beth oedd y digwyddiadau oedd yn arwain i fyny at groeshoeliad ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Odych chi'n gyfarwydd â rhywun o'r enw Gary Oldman o gwbl? Chi anma rhywun, llai ofyn felly. Actor yw Gary Oldman, a falle yn mwy diweddar byddwch chi wedi dod i fod yn fwy adnabyddus mewn ffilmiau. Nawr, petawn ni'n gofyn i chi ddod i'ch dwylo lan, ond byddwch chi'n gallu rhoi rai o'r ffilmiau. The Darkest Hour oedd yn actor Winston Churchill yn The Darkest Hour. Chi wedi gweld y ffilm na? Tinker Tailor, chi wedi gweld y ffilm na? Fe oedd yn actor George Smiley, ydy fe? Ysbiwr ysbai yn Tinker Tailor. Credu bod e'n Oppenheimer hefyd. Mae'n erbyn hyn yn actor eitha adnabyddus. Ond chi'n gwybod beth sy'n rhyfeddol amdano fe? A mae'n cael ei gydnabod am hyn. Nid i fod e'n adnabyddus, ond bod e'n anadnabyddus. Beth sy'n golygu wrth hynny yw hyn? Mae e'n meddiannu'r cymeriad y mewn i actor i'r fath raddau fel bod pobl ddim yn ei weld ond yn gweld y cymeriad. Hynny yw, mae pobl yn gweld ffilmiau, chmod, cyn iddo fe ddod yn fwy amlwg y nawr yn ddiweddar, mae pobl yn mynd nôl ac yn gweld ffilmiau o yn chwarae'r rhan eitha amlwg ynddyn nhw, ac maen nhw'n dweud, fe yw e. O'n i'm yn sylweddoli bod yn y ffilm na. A mae yna rhywbeth tebyg yn digwydd man hyn yn Secharia pennod 9 ac adnod 9. Mae'r broffwydoliaeth yma yn cael ei chyflawni yn y Testament Newydd, yn yr rhan o'r ysgrythyr ni wedi darllen yn barod, Mathew 21, 1:17, ac mae'n cael ei gefnodi mewn mannau eraill yn y Testament Newydd hefyd. Ond wedyn, pan ych chi'n edrych nôl ar Secharia, pennod 9, adnod 9, i ni'n gweld, dyma fe yw e. Nag e jyst bod y broffwydoliaeth fel petai'n cael ei chyflawni, ond ni'n edrych nôl 400 mlynedd a mwy cyn y digwyddiad, cyn iddo fe ddod i mewn i Jerusalem. Chi'n mynd nôl i'r broffwydoliaeth wreiddiol fel petai, ac edrych arni, a chi'n gweld, fe yw e. Fe yw e. A dyna beth fi'n gobeithio byddwn ni'n cael help Duw i wneud gyda'n gilydd y bore yma. Syml iawn ar un ystyr, edrych ar Secharia, pennod 9, adnod 9, a gweld yr Iesu. Gweld yr Iesu. A mae'r adnod yn ateb 2 gwestiwn i ni. Yr 2 gwestiwn yw rhain. Pwy yw Iesu Grist? A sut un yw Iesu Grist? Dyna'r 2 gwestiwn byddwn ni'n ystyried gyda'n gilydd y bore yma. Pwy yw Iesu Grist? Yn ôl Secharia pennod 9, adnod 9. A sut un yw e? A mae'r ateb yna. A fel y gwelwn ni, mae i bob un o'r atebion hyn rhyw fath o 2 ranfach. Felly mae rhyw 4 pwynt i gyd, ond 2 brif gwestiwn i ni'n gofyn. Wel, cwestiwn cynta. Secharia, pennod 9, adnod 9. Pwy yw Iesu Grist? A'r atebion, mae 2 wedd yr ateb yw hyn. Mae'n dweud 2 beth wrthon ni. Fe yw y brenin, a fe yw'r achubydd, neu'r hwn sydd yn dod ag achubiaeth.
Jyst i atgoffa chi to, bydd lawen iawn ti fer Sion a Chrechwena, ha fer Jerusalem, wele dy frenin yn dyfod. Hynny yw sôn mae Zechariah am Jerusalem, am Sion, ac yn awr mae'n dod i Sion, ac mae'n dweud, wele dy frenin yn dyfod. Cyfiawn yw e fe, ac achubydd. Felly dyna'r ddau beth i ni'n gallu dweud fel ateb yw pwy yw Iesu Grist. Yn ôl Zechariah pennod 9, adnod 9. Fe yw y brenin, a fe yw'r achubydd. A dyma wrth gwrs sydd yn digwydd yn yr hanes i ni darllen yn Mathew 21, adnod 17. Mae'r dyrfa yn ymateb i weithred fwriadol yr arglwydd Iesu Grist drwy ei gyfarch a'i gydnabod fel brenin. Mae Iesu Grist yn gwneud hyn yn hollol fwriadol, yr holl fater o roi'r cyfarwyddiadau yma am fynd i ôl yr asen a'r ebol a gwybod ymlaen llaw. Mae yna fel gwirth ragluniaethol yma, neu ragluniaeth wirthiol yma, yn yr holl ddigwyddiad, yn y ffaith bod e'n dweud, ewch fan hyn a draw, a byddwch chi'n, os bydd rhywun yn gofyn, a mae'n digwydd. Ac yna, wrth bod e'n digwydd, mae'n neud achos bod e'n cyflawni y broffwydoliaeth. Ac mae'r dyrfa yn delio gyda fe, wrth weld hyn yn digwydd, yn deall yr arwyddocad, ac yma nhw'n treto fe, a maen nhw'n delio gyda fe fel brenin. Dyna holl arwyddocad, chi'n gwybod, tynnu'r mentyll mae i ffwrdd a eu taenu nhw ar y llawr o'i flanau. Dyna fydden nhw'n wneud pan fydde'r brenin yn dod. Neu yn cymryd y gwydd, y dail, y canghennau, ac yn dod yn ryw syniad, chi'n gwybod, bod y brenin yn rhy ar uchel. Y rhai pobl yn meddwl am syniad dwyfol yn perthyn i'r brenin, bod e rhy ar uchel i fod yn cerdded ar ddeiar syrthiedig, ar ddeiar bechadurus. Na, y brenin, bydden ni'n gweud fel hyn, mae'n cael y treatment red carpet. Chi'n bod? Y carpet coch fel petai, yn cael ei osod mlaen o'i flanau. A nid yn unig brenin, unrhyw frenin, ond y brenin, y Mesaia. Dyna beth maen nhw'n dweud. Fab Dafydd maen nhw'n gweiddi. Chi'n sylwi? Hosana i fab Dafydd. A mab Dafydd, wrth gwrs, oedd y Mesaia, y Crist, yr hwn oedd wedi cael ei addo ar hyd y canrifoedd yn yr Hen Testament drwy y proffwydi yn arbennig. Yr hwn fydde'n dod i achub ei bobl, a bydde'n dod fel brenin, ac mi fydde fe yn ei gwaredu ni oddi wrth ei holl elynion. A maen nhw'n gweld a maen nhw'n dweud, mae wedi dod, mae wedi dod. Ond fel ni'n gweld yn yr hanes, does dim pawb yn deall yn llawn i frenhiniaeth a does dim pawb yn derbyn i frenhiniaeth Meddylwch er enghraifft am y torfeydd. Mae William Hendrickson yn rhoi rhyw darlun cyfansawdd hyfryd i ni o'r hyn oedd wedi digwydd yn yr hanes yma. A mae'n debyg oedd rhywbeth fel hyn wedi digwydd. Oedd yr disgyblion gyda'r arglwydd Iesu, y tu allan yn Bethfage, y tu allan i Jerusalem i ddechrau, a maen nhw'n cael yr cyfarwyddiadau yma i fynd ac i gael yr asyn ar ebol ac yn y blaen, a maen nhw'n dechrau'r daith. Ac yna, mae sôn am hyn yn digwydd yn Jerusalem, a mae yna bobl o Jerusalem yn mynd mas i gwrdd â nhw, a maen nhw'n mynd yn rhan o'r ymdaith nôl mewn i Jerusalem. Dyna arwyddocad adnod 9 pan mae'n dweud y rhai oedd o'r tyrfaoedd ar y blaen iddo a o'r tu ôl iddo. Hynny yw, y disgyblion gwreiddiol fel petai y tu ôl iddo fe a'r rhai newydd oedd wedi dod i gwrdd nhw yn troi o gwmpas ac yn mynd nôl mewn i Jerusalem. A nhw gyd yn gweiddi. Hosana i fab Dafydd. Ac yna,
Mae pobl sydd wedi aros yn y ddinas, a nawr gyda'r holl beth, mae'r holl ddinas yn cynyrfu, felly chi'n gweld bod hwn yn ddigwyddiad sydd wedi wneud pob un i ddihuno fel petai. A maen nhw'n gofyn, pwy yw e te? Pwy yw e? Pwy yw y Mesaia? Pwy yw e? A'r ateb, mae'n ateb siomedig. Chi wedi sylweddoli na? Bod e'n ateb siomedig. Pwy yw hwn? Maen nhw'n gofyn. Wrth y dyrfa oedd wedi bod yn rhan o'r ymdaith fawr yma. A'r ateb, Iesu o Nazareth. Y proffwyd, Iesu o Nazareth. Ateb cywir ar un ystyr, ond hollol anigonol i ateb pwy yw e. Wel, bydd na lawer iawn o bobl bore yma yn barod iawn i gydnabod Iesu Grist fel Iesu y proffwyd o Nazareth, a hefyd yn dweud ar yr un pryd bod yna broffwydi eraill tebyg iddo fe, pobl grefyddol ac yn y blaen. Dyn nhw'n barod iawn i dderbyn hynny, ond yn gwrthod yr hyn sydd yn wir amdano fe, mae ef yw y brenin a'r Mesaia. Wedyn ni'n gweld rhywbeth hyd yn oed mwy difrifol, sef bod yna bobl yma oedd nid yn unig ddim yn deall, ond oedd bobl yma oedd yn deall, ond yn gwrthod. O'n i'n sôn wrth y plant yn do'n ni. Chi'n gwybod, fi'n dwlu ar y digwyddiad fach na. Chi'n gwybod, mae'n digwyddiad hyfryd yn diwe. A mae'n real iawn yn diwe. Mae'n fyw iawn o flaen y llyged chi. Yr arglwydd Iesu yn dod mewn, a plant bach yma, chi'n gwybod. A'n sicr ar un wedd siŵr o fod wedi clywed y dyrfa, a fel mae plant bach yn aml iawn, jyst yn adleisio beth maen nhw wedi clywed wrth i rieni ac wrth yr oedolion, chi'n gwybod? Y dyrfa yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, a'r plant bach yn dweud, Hosanna i fab Dafydd. Ond mae rhywbeth mwy yma. Mae'r plant bach wedi gweld rhywbeth oedd yr oedolion ddim wedi gweld. Ond nhw gyd wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist yn iachau y deillion a'r cloffion. Yn y deml. A fel canlyniad i hynny, mae'r plant bach jyst yn gweld ac yn credu tystiolaeth i llyged i hunain. Ac yn dweud, nag e jyst yn dweud achos bod yr oedolion wedi bod yn ei ddweud, ond yn dweud ar sail ei profiad i hunain. Hosanna i fab Dafydd. Mae'n amlwg pwy yw e. Ond y bobl grefyddol, y prif offeiried a'r ysgrifenyddion, beth maen nhw'n dweud? Maen nhw'n gweld hyn i gyd, ac maen nhw yn gas ganddyn nhw, yn ei chael, aethant yn ddig, meddwl e. Gwrthod yr ateb. Gwrthod yr ateb oedd mor blaen o flaen eu llyged nhw, gwrthod y Mesaia. Ac wrth ni fy mlaen yn yr hanes sy'n ni gyd yn gwybod yn dyn ni fel hyn, oedd pethau'n datblygu. O flaen Caiaffas yn y diwedd, mae'r arglwydd Iesu, mae'n gofyn iddo fe. Ai ti yw y Mesaia, mae Caiaffas yn gofyn iddo fe, ymhen rhyw wythnos. Ac yn dweud wrtho fe bod rhaid iddo fatem. Iesu Grist yn dawel, chi'n cofio? A Caiaffas yn dweud i fi yn dy dynghedyd i. Y syniad myna yw bod e'n rhoi oath of adjuration, bod rhaid i ateb yn onest, chi'n gweld? A mae e'n ateb yn onest. Mae'n dweud wrtho fe, bydd e rhyw ddydd, bydd e'n gweld y mab y dyn yn dod ar y cymylau. Ac mae Caiaffas yn dweud, wel, gret, mae'r Mesaia wedi, nag e. Na fe, medde fe. Dyna ni wedi ffindo'r reswm dros ei ddedfrydu i farwolaeth. Mae wedi cablu. Gwrthod. Beth sy'n amlwg. Peilat yn yr un modd, chi'n cofio?
Rwy ti'n frenin felly? Dwed, ai ti yw brenin ar Iddewon? Ti wedi dweud, medde yr Iesu wrtho fe, ystyr hynny yw, ti'n gweud y gwir? Felly wrth bod ni'n dod i ddiwedd y pwynt gyntaf yma, cwestiwn, pwy yw Iesu Grist i ti? Pwy yw Iesu Grist i fi? Ai fe yw brenin fy mywyd? Chi'n cofio'r cwestiwn i Flori gan Joseph Jenkins? A wyt ti yn gallu dweud fy arglwydd Iesu? A wedyn, ail ran yr ateb yw pwy yw Iesu Grist, yw mae fe yw'r achubydd. Mae fe yw'r achubydd. Dechrau 9:9 yn yr hen gyfeithiad, ac achubydd yw efenau, mae e'n dwyn gwaredigaeth. Ac wrth gwrs dyma yw ystyr y gair Hosanna. Oedd y plant bach wedi gweithio. Dyma ystyr y gair Hosanna. Mae Salm 118 yn cael ei dyfynnu fan hyn, adnodau 25-27. A yn y Salm, erfyniad yw e. Gweddi sy'n y Salm. O achub, arglwydd. Ond pan mae'n cael ei gyfieithu i'r Groeg, mae e'n troi o fod yn gwestiwn neu fod yn erfyniad, mae'n ddrwg 'da fi, i fod yn ddatganiad. Achubiaeth. Ac felly, pan mae'r dyrfa yma'n gweiddi, wrth bod yr arglwydd Iesu yn dod i mewn i Jerusalem, ac wrth bod nhw'n teinu y gwydd a'r bentyll ac yn y blaen o'i flanau, yr hyn maen nhw'n gweiddi yw achubiaeth. Hynny yw, mae'r achubwr wedi dod. Be sy'n eich taro chi yn yr hanes yma yw fod yr arglwydd Iesu Grist ddim yn swyl o gael ei alw yr achubydd. Dwy esiampl i chi. Ydy ala ofon yn ei glywed bod Dafydd wrth bod ni'n trafod y bregaeth, dwi'n gwybod beth yna fe'n y byd o hyn o gyda llaw, ond yn cyfeirio at Luc 19, chi'n gyfarwydd ar hanes yna? Mae hyn yn digwydd. Ac mae'r Phariseied yn dweud wrth yr arglwydd Iesu, wrth bod y disgyblion yn sydyn reit i wedi gwir yn ôl na ddarllen i chi. Pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd yr olewydd, dechreuodd, a dyma hwn yn bwysig iawn, dechreuodd holl dyrfa ei ddisgyblion. Iawn? Mae hwnna'n bwysig iawn. Nag ydy jyst yr holl dyrfa, ond holl dyrfa ei ddisgyblion. Yn ei llawenydd, foli Duw, a llais uchel am yr holl wyrthiau yr oeddent wedi ei gweld gan ddweud bendigedig yw'r un sydd yn dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Ac meddai rhai o'r Phariseied wrtho, o'r dyrfa, athro, cerdded y ddisgyblion. A tebodd yntai, gryndwch ar eiriau Iesu Grist, rwy'n dweud wrthych, os bydd y rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Hynny yw, medde fe, does dim modd, mae beth maen nhw'n wneud yn hollol gywir. Ac yn wedi gwir, allan nhw beth a wneud a peidio ond llawenhau oherwydd yr hyn maen nhw'n ei weld. Rhai esbonwyr yn gweud, does na ddim arwydd o unrhyw waith petai arbennig ysbrydol yn digwydd fan hyn. Mae gwrthwyneb i'n llwyr. Mae yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd fan hyn. Mae cyflawniad y broffwydoliaeth yn digwydd. Ond ni'n gweithio chi beth yw ystyr crech gwenu, yn dod ni? Gwenu'r fath raddau bod chi methu stopo. Na beth sy'n digwydd fan hyn. Maen nhw'n cael yr olwg yma ar berson yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n cael yr insight yma. Maen nhw'n cael rhyw gebolwg o fawredd i'r rhyfeddod ef.
Ac maen nhw'n llawenhau oherwydd maen nhw'n gweld mae'r achubydd wedi dod. A meddai Iesu Grist, os bydden ni'n dweithio'r rhain am dywelu, fe fydde'r cerrig yn gweiddi. Oherwydd mae'r broffwydoliaeth yma nawr yn cael ei chyflawni a does dim modd ei gwrthod. Gyda i mae rhywbeth fel yna i'w adfywiad. Gweld yr Iesu am pwy yw e. A bod ni ddim yn methu, ddim yn gallu ond llawenhau o ystyried. Bod e wedi dod. Ac yna hanes y plant bach yma to. Chi'n cofio? Yn Mathew 21. Be sy'n fa? Wel, yn syml iawn. Calon galedwch versus tynerwch calon. Yr arweinwyr yn galed. Y plant yn dyner eu calon ac yn jyst yn gweld ac yn credu tystiolaeth i llyged ei hunain. Ac yn ymateb, Hosana i fab Dafydd. Ac wrth gwrs mae'r arweinyddion yn dweud, byddwch yn dywel, byddwch yn dywel. Maen nhw'n grac i Iesu Grist a maen nhw'n cymryd y peth mas ar y plant. Chi'n gwybod? Ac yna Iesu Grist yn dweud, na, meddwl, so chi di darllen hyn, o enau plant bychain a rhai yn signo per esboniad. Mae'n gwbl addas med Iesu Grist. Mae'n addas bod y disgyblion yn clodfori ac yn llawenhau ac yn methu gwenu a methu ond llawenhau yng ngwmni ac yn ngoleini'r hyn maen nhw'n gweld. A mae'n gwbl addas bod y plant bach yma yn ofoliannu oherwydd pam? Wel, fi yw'r achubydd. A dyma mae'r Testament Newydd yn ei ddweud, ynddo fe? Gwir yw y gair. Ac yn haeddu pob gwrandawiad a derbyniad. Ddyfod Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. Nid oes achubiaeth neu achawdwriaeth yn neb arall, medde'r gair wrthon ni. Canis nid oes enw arall wedi ei rhoi ymhlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Neb arall. Ac felly, cwestiwn cyntaf, pwy yw Iesu Grist? Fe yw y brenin, fe yw yr arglwydd. Oedden ni'n gallu dweud fy arglwydd Iesu. A mae wedi dod, pwy yw e? Yr achubydd, yr unig achubydd. Ar gyfer pob un ohono ni, ffindwn ni neb arall i'n hachub ni, ond mae wedi dod. Ac felly oedden ni wedi credu ynddo fe. Oedden ni wedi rhoi yn hunain iddo fe. Oedden ni wedi dweud gyda'r plant bach yma, Hosana i fab Dafydd. Wel, gofiwch chi, yr ail gwestiwn o'n i am ofyn oedd hwn. Nid yn unig pwy yw Iesu Grist, ond sut un yw Iesu Grist. A mae Zecharia 9, penod 9, adnod 9 yn dweud hynny wrthon ni hefyd. A'r ateb yw hyn, cyfiawn yw e fe a gostyngedig. Dyna'r ddoi beth. Cyfiawn yw e fe a gostyngedig. Jyst i fi nôl at y testyn to, i fel bod ni'n atgoffa'n hunain. Bydd lawen iawn diverseion a chrechwena ha ferch Jerusalem weled y frenin yn dyfod atat cyfiawn ac achubydd yw e fe y mae e fe yn llariaidd ac yn marchogaeth a'r asyn. Mae'r ddoi ansoddair yma, cyfiawn a gostyngedig, fel petai yn lapio o gwmpas y gair achubydd. Chi'n gweld e? Maen nhw bob ochr iddo fe. Ac felly, sut achubydd yw e? Wel, achubydd yw e sydd yn gyfiawn ac yn ostyngedig. Dyna pam wy'n ni'n dewis codi'r testyn o'r Beibl William Morgan. Am ryw reswm, yw'r gair cyfiawn ddim yn ymddangos yn y Beibl Cymraeg newydd.
A wedi edrych ar fersiynau eraill, sydd yn cyfieithu'n gyfatebol, neu air am air fel petai, a mae na am bob un. Lle beth ateb y cwestiwn, ond dyw e ddim na, a fi'n credu dyle fe fod na. Cyfiawn yw e fe, a gostyngedig. Nawr, ystyr y gair, y syniad tu ôl i'r gair cyfiawn, yw cwrdd â safon. Dyna'r syniad. Os oes rhywun yn gyfiawn, mae e'n cwrdd â'r safon. So, os ydych chi'n gofyn, beth yw ystyr bod yn gyfiawn? Wel, dyna'r ystyr. Rhywun sydd yn cwrdd â'r safon. A dyna beth ni'n gweld y mywyd yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n cwrdd â safon cyfraith Duw yn ei ddyndod, yn ei berson cyfan, ond yn ei ddyndod. Mae'n cwrdd â safon cyfraith Duw, rhywbeth i chi a fi, pob un ohono ni wedi methu wneud. A mae hefyd yn cwrdd â safon Duw mewn ffordd arall, o ran yr amodau, hynny yw, y disgwyliadau yma o Dduw wedi rhoi arno a o Dduw wedi cytuno iddyn nhw mwyn dod yn achubydd i bobl fel chi a fi. Beth i ni'n galw fe yw amodau'r cyfamod. Dyna'r syniad. Bod yna gytundeb wedi ei wneud rhwng yn yw dad, mab ag ysbryd glân, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, yn y cyngor bore, a bod yna gytundeb wedi ei wneud, a bod yna amodau wedi ei gosod, bod angen i ail berson y dryndod sanctaidd, i'r arglwydd Iesu Grist fel i ni adnabod i ddod i'r byd, a cyflawni amodau, cyflawni conditions, mwyn ennill eich iachawdwriaeth chi a fi. Esiampl i chi. Yn y bedydd, chi'n cofio? Yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei fedyddio. A Ioan, fedyddiwr, yn dweud, na, sy'n eisiau ti gael dy fedyddio, sy'n achos dy ti gael dy fedyddio, i ti'n hollol berffaith. Does dim achos i ti fod yma. Eisiau fi sy'n gael yn fedyddio, gen i ti, nid y ffordd arall rownd, a mae Iesu Grist yn dweud wrth fe na, gad e nawr, bydde fe. Oherwydd trwy hyn y mae'n weddus i ni gyflawni pob cyfiawnder. Hynny yw, y syniad fyna yw, mae hwn yn rhan o'r drefn, mae hwn yn rhan o'r cyfamod, mae hwn yn rhan o'r un o'r amodau mae rhaid i fi i'w cyflawni, mae rhaid i fi yn ieithu'n hunan a phechaduriaid a cael yn fedyddio, fel petawn i'n bechadur, nad ydw i. Wrth gyflawni yr amodau, bydde Ann Griffiths. Trist i dangau enaid oedd. Ac felly mae'n gyfiawn yn yr ystyr ni. Cyflawni pob un o'r conditions, pob un o'r amodau disgwyliedig o ddarno fe, mwyn bod yn achubydd i chi a fi. A mae'n rhyfeddol yn diwedd. Pan mae'n dod at y dyddiau ola na, at y cyfnod dod, jyst cyn bod e'n cael ei groesoelio, mae'r nodyn yma'n cael ei daro o hyd ac o hyd bod Iesu Grist yn gyfiawn. Dod o flaen Caiaffas a'i cronis yn trial dod a pobl oedd yn gweud celwydd bod yn dod yn dystion yn erbyn Iesu Grist, mwyn cael rhyw fath o achos yn ei erbyn a oedd y tystion ddim hyd yn oed yn gallu cytuno rhwng ei gilydd, heb sôn am ddod ac achos yn ei erbyn ac yn y diwedd meddai oedd ddoi o'n nhw'n cytuno bod e wedi gweud rhywbeth a oedd e ddim wedi gweud yn yr ystyr hynny o gwbl ynglyn â distrywio'r deml. Chi'n cofio? Ddim achos. Peilat wedyn, i fod yn y diwedd wedi ei ddedfrydu farwolaeth, yn mynd mas at y dyrfa gweud, dwi ddim yn gallu darganfod unrhyw achos marwolaeth yn y dyn hwn. Esiampl mwy cadarnhaol, y canwriad, oedd wedi goruchwilio yr holl ddigwyddiad, medde'r gair, ar ôl iddo fe o weld y pethau hyn a wneithid. Gweld e'n cael ei hoelio ar y groes, gweld e'n cael ei godi, gweld e'n hongian yno, gweld yr
Hyn ddwedodd y 7 dywediad yna o'r groes. Yn arbennig efallai y dywediad cyntaf, maddau iddynt. Y weddi yna ar ran yr rhai oedd yn ei groesoelio fe. A gyntau yn complicit yn y peth. Y tywyllwch ofnadw yma yn dod. Y waedd ofnadw yna. Fy niw paham am gadewais. A beth mae'r canwriad yn ei ddweud? Dyma dystiolaeth ar sail yr hyn welodd e. Yn wir dyn cyfiawn oedd hwn. A beth sy'n rhyfeddol yw hyn, bod yr arglwydd Iesu Grist yn gyfiawn dros eraill. Dyna'r peth mawr. Yn gyfiawn yn ei fywyd, cwrdd â safon cyfraith Duw lle chi a fi wedi methu bob iot a ddipyn ohoni. Cwrdd â holl ofynion y cyfamod, mwyn bod yn achubydd i chi a fi. A mae yna un safon arall, rydyn ni byth ei anghofio i. Safon cosb Duw. Mae'r gyfraith a llinell. Llinell o gosb. Hynny yw, mae rhaid cyrraedd intensity y gosbedigaeth yma mwyn bod Duw yn gallu maddau i bechaduriaid fel chi a fi. Os ydw e'n mynd i ddioddef dros ein pechodau, mae rhaid iddo fe ddioddef yn ddigonol nes bod e'n croesi'r linell yna o gyfiawnder sydd yn bodloni cyfiawnder cosbol Duw yn erbyn pechod. A dyna beth mae Iesu Grist wedi wneud wrth bod e'n marw ar groes Calfaria. Offrymu ei hunan yn berffaith, yn ei berson. A bod yr offrwm hwnnw mor werthfawr, gymaint, fel bod Duw yn llosgu mas ei holl lyd arno ef am eich pechodau chi a fi. Ac eto ei fod e'n goroesi. Fel bod Duw yn gallu dweud wrtho chi ac wrtho i wrth bod ni'n dod ato fe a gofyn iddo fy arglwydd, bydd yn arglwydd arno i, bydd yn achubydd arno i, bod e'n gallu dweud, rwy'n maddau i ti. Ac rwy'n dy gyfiawnhau di, rwy'n dy gyhoeddi di, yn ddiaiog er fy mroni. Pam? Oherwydd mae wedi cymryd y cwbl yn dy le di. Ar Galfari yng ngwres y dydd, yr oed y gwistil mawr yn rhydd drwy dywall waed yn llu. Nawr, dim heb dalu, rhoddwyd iawn, des clirio llyfrau'r neb yn llawn, heb o fi'n dim i mi. Dyna lawenydd yr Efengil. A Paul yn dweud, am cael yn ddywef, dyna ryddhad, am cael yn ddywef, heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd wrth trial yng ngorau, hopeless. Ond y cyfiawnder sydd o ffydd yn Christ Iesu. Un gadber i gloi ac yn ymwybodol mod i'n mynd yn hir. Mae hefyd yn osyngedig. Lle beth a gadael heb wneud hyn. Nawr, pan fydde brenin yn dod mewn i ddinas, gyda bwriadau o oresgyn y ddinas ac o ddistriwio'r ddinas a'i thrigolion, mi bydde fe'n dod ar gefn march gwyn, neu march o leia, ond march, na march gwyn. March ryfel, chi'n gwybod? Ond pan fydde brenin, mae hyn yn wir, pan fydde brenin yn dod i ddinas gyda telerau heddwch, mi fydde fe'n dod ar gefn asyn. A dyna beth ni'n gweld fan hyn. Y brenin yn dod, ond nid yn dod gyda bwriadau dinistriol, ond yn dod mewn heddwch i Jerusalem. Yn gwybod beth sydd yn ei wynebu fe, ac eto i chi'n meddwl y fath ysbryd oedd gyda gen dod mewn i Jerusalem yn ostyngedig. I ni'n darllen mewn hanner i fod ar y pwynt yma wedi dod i mewn ac yn gweud Jerusalem, Jerusalem, iddo fe. Pa faint o weithiau fydden ni dymuno na fydden ni wedi gallu estyn yn adain o amdano ti a bod ti wedi dod fel cywion dan yn adain ni, ond ti wedi gwrtho dod.
Ac yna mewn man arall, mae e'n wylo mewn llefen wrth o mewn i Jerusalem. Oherwydd ei bod nhw ddim, hynny yw, nag e bod nhw wedi esgeuluso, bod nhw ddim wedi adnabod y cyfle oedd wedi cael ei roi iddyn nhw. Pethau a berthyn i heddwch, medde fe, neu amser dymweliad. A beth sy'n rhyfedd yw hyn? Mae'n mynd mewn yn ostyngedig, a byddwn ni'n canu mewn munud yn gwybod beth oedd yn ei wynebu fe, y groes a'r dioddefaint, mwyn dod â heddwch i chi a fi. Dyna mae'r adnodau sy'n dilyn yn dweud wrthon ni, yn dyfe. Bydd lawen iawn tu fer Seion a chrechwena ha fer Jerusalem. Wele dyfrenin yn dyfod atat cyfiawn ac achubydd yw e fe, y mae e fe yn llariaidd yn yw'n ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwydyn. A beth yw'r canlyniad? Torraf hefyd y cerbyd oddi wrth Ephraim, cerbyd rhyfel, a'r march oddi wrth Jerusalem, a'r bwar rhyfel a dorir, ac e fe a lefara heddwch i'r cenhedloedd, a'i lywodraeth fydd o fôr hyd fôr, ac o'r afon hyd ei thafodd y ddeiar, a thithau trwy waed y cyfamod, y gorllyngais dy garchororion o'r pydew, heb ddwfwr ynddo. Mae'n dod mewn heddwch, a mae e yn cyflawni heddwch. Nid yn unig yn Jerusalem, ac ar ran hyd yn oed y pobl oedd wedi ei groesoelio fe. Ond ar eich cyfer chi a fi o fôr i fôr, o oes i oes, ac y mae e drwy hynny yn torri'r elyniaeth sy'n rhyngon ni a Duw, ac yn dod â heddwch i ni. Paul yn dweud hyn, gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd. Dyna beth mae Duw yn ei wneud, cyfiawnhau y sawl sydd yn dod ato fe, yn ostyngedig ac yn galw ar Iesu Grist i fod yn achubydd iddo. Gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, a mae gennym heddwch a Duw. Yn yr hwn yr ydym, yn y gras hwn yr ydym yn sefyll, yn safadwy. Dwi ddim yn mynd i newid. Mae'n ostyngedig. A beth yw gair yr arglwydd i ni? Y gair sydd gan yr arglwydd gostyngu o galon. Ac felly ef yw'r achubydd. Fe yw'r brenin, fe yw'r achubydd. Sut achubydd yw e? Achubydd cyfiawn. Diolch am hynny. Cyfiawnder ar eich cyfer chi. A gostyngedig sydd yn eich gwahodd chi a fi ato fe nawr. Mwyn derbyn o'r hyn mae e wedi ei gyflawni ar ein ran a groes Calfaria. Mwyn ei enw. Amen. Fe unwn ni nawr i ganu'r emyn ola. Ymlaen, frenhinol un. Ymlaen, frenhinol un. Hosanna gweidda'r dorf gytun. A nifau llwm ymlwybra mlaen a phalmwydd dan ei draed ar dain. Felly ganwn yr emyn gyda'n gilydd i gloi.
ddedi ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw a chymdeithas ei lan ysbryd ef aros gyda chwi oll. Amen.